24 Juni 1944. Di Laut Norwegia, sebuah ancaman tak terduga sedang mengintai. Letnan David Hornell dan krunya sedang menjalankan misi patroli rutin, hampir selesai untuk hari itu. Tiba-tiba, mereka melihatnya. Kapal selam Jerman, U-1225. Misi berubah menjadi serangan. Catalina berbelok dan memulai serangan, tetapi kapal selam membalas dengan ganas. Meskipun berhasil menyorot kapal selam, pesawat mengalami kerusakan parah. Pendaratan darurat adalah satu-satunya pilihan. Di perairan beku Laut Norwegia, perjuangan baru saja dimulai. Selama lebih dari 20 jam, mereka berjuang melawan hawa dingin dan gelombang tinggi, menanti penyelamatan yang tak kunjung datang.